kaji 3. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Kan a ntsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Tara Mahprang laika, daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 7. Israela amyu e, madat la u, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi numsha Yehowa rai nga ai. Dai na Karai Kasang Yehowa hte na a myit masin mahkra hte, na a karaw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, tsawra ai mu. Dai ni ngai nang hpe n ga ai ga ndai hpe na a karaw lawang e dum nga u. Ga ndai na masha ni hpe nang sharin achyin ya na lu na rai ndai. Nta e dum nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai tsun nga lu na rai ndai. Ga Shagawp laika, daw kaba 27, daw kaji 6. Ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, ga wa yang pyi, nang myit na ra ai. Luka, daw kaba yawng ni a lu ai nhtoi shani rai u ga ye. Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re. TKBC nawku hpung hta e, ndai zawn nna, n chye n chyang ai, n hpawm n tsup ai lam law law gaw nga ai rai timung, shagrin shadan let, nanhte kawa ni, hpung masha ni jai lang ai majaw mung, rai nna chyeju dum ai, nambat langai gaw Karai Kasang shagrin shadan jai lang ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngaw. Dai ni, ma ni a nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe e anhte rau sha kalang mi bai jawm myit bang nna, hkying hte hkawhkang hpe hkam la lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Rai yang, dai ni, 2019 ning a ma nhtoi masat laban hta mung, anhte kalang mi bai, KBC shang wang ting na buga hpung shagu, ye. Ndai ma nhtoi masat laban hta e, ga baw langai sha hte, nawku daw jau lu na matu lajin dat ai hte maren, dai ni anhte TKBC nawku hpung hta mung e, ndai ga baw npu hta sha, Karai Kasang a mungga hpe anhte n-gu tsang jawm la ga, jawm myit mang ga ngu na tsun mayu hku re, mungga ga baw gaw anhte program kaw ka da hte maren, kamsham ai hte lam shagu hta rawt jat wa ai ban nnan de ngu ai ndai ga baw npu hta e, Karai Kasang a mungga hpe anhte kalang mi bai jawm myit mang let n-gu tsang jawm la ga ngu na tsun mayu hku re. Dai ni mungkan hta e, ma nhtoi hpe galaw sa wa ai lam gaw, e, nambat langai gaw, ma ni hpe shagrau ai, bai na nambat lahkawng gaw, shanhte a matu mai kaja ai lam law law byin pru wa na matu rai nga ai hku re. Dai majaw, myit, ma nhtoi byin wa ai lam hta e, hti mat wa sai gaw e, ma ni gaw gara hku gara hku re hkawhkam hpe lu la ra ai ngu hpe e, ndai gaw, ahkyet 10 hpe e, ndai gaw e, mungga lu sai hku re, madat lu sai hku re ai e. Rai yang, ndai zawn rai na, grai na ahkyak shatai let, hkawhkam ni hpe e, hpa na jaw da ai i nga shaloi gaw e, ma shagu gaw grai na manu dan ai, ma aten gaw grai na ahkyak ai majaw rai nga ai hku re. Rai yang, ma ngu ai gaw kaning re hpe tsun ai i nga shaloi gaw e, ma ngu ai gaw da, ndai asak 18 ning a npu na ni hpe e, ma ngu na naw masat ai hpe mu mada lu hku re e. Anhte gaw ma nga jang gaw, ya na ndai gaw Sunday school gaw shang lawm taw ai e, KG, junior, primary ndai zawn re ni hpe sha ma ngu hku na anhte mu ai e. Yang, ma ngu gaw ndai 18 ning a npu du hkra hpe anhte ma ngu masat ai. Ndai ahkying aten du hkra gaw e, shanhte kam ram ai, bai na shanhte tsawra chye ai masha ni hpe e shamyet shanat nna, nan shanhte gaw nga ra ai ahkying aten re ai, nga hpe mu da ai hku re. Bai na, ndai ahkying aten hta e, shanhte chye mai chye ging ai hpaji ni hpe sharin la na, bai na, makam masham lam, shada da hku hkau kanawn mazum lam, ndai lam ni hpe e, shanhte sharin la mai dik ai ahkying aten langai rai nga ai hku re. Dai majaw, ndai ahkying aten hta e, grai na galu kaba sai mungdan ni, chye chyang taw sai ni, ya ndai Japan zawn zawn re mungdan ni gaw, ma ni hpe grai na madung tawn let e, grai na arang bang ai, sharin ya ai lam law law hpe galaw nga ai hpe e, mu da lu nga ai e. Ya anhte Myen mung gaw mi naw e, shawoi n na ga ai gaw, sharin ai ladat ni amyu myu rai nga wa sai hku nga. Man ni na ndai Mandalay FM gaw e na dat ai, nkau mi gaw na chye na re. Ndai ma ni a လက်ယာဘက် ဦးနှောက်ဖွံ့ဖြိုးရေး သင်တန်းကျောင်း na, dai zawn ni nga wa sai hku nga. Ndai gaw shanhte san dai interview hpe madat yu shaloi gaw e, ma ni gaw ndai lapai na, lapai maga na bawnu grai na ဖွံ့ဖြိုး ai ahkying aten gaw, asak ndai shata 6 kaw na, 6 ning jan du hkra hku rai nga. Dai lapai lai mat wa jang gaw, ndai lapai maga na bawnu ဖွံ့ဖြိုး ai gaw, dai ni hkring mat wa, dai ni nyan mat wa hku rai nga. Dai ya, ndai asak 6 ning jan lai mat wa jang gaw, ndai lahkra maga na bawnu gaw grau bungli galaw mat wa sai li ai. Lapai gaw bai dai hpe na hkring mat wa hku rai nga. Rai yang, ndai lapai na bawnu hpe e, grai na hkrak hkra kaja hkra, shaman shakyang ya ai akyu gaw e, ndai ahkying aten hta e sharin ya ai, sharin hkrum dat ai ma, na she atsawm sha na, ndai train dut ai ma ni gaw, kalang matsing da sai lam hpe e, shanhte ndai, anhte ndai sumla gyet ai zawn zawn na e, kalang ta matsing na prat tup malap ma da da, ndai ahkying aten hta shanhte sharin la lu ai lam ni, mu mada ai lu ai lam ni hpe shanhte galoi malap na she, shaw jai na nga yang mung shanhte grai galaw ai da. Na she ndai lahkra maga na bawnu, bawng ring ai ni nang gaw, bawng ring ai malai ndai kawng man ni ya ni na zawn zawn ni rai nga hku nga. Matsing gaw matsing na rai timung, matsing na hpe ndai kalang bai shaw jai lang na nga sha loi ni nyan ai hku rai nga. Hpa wa lai wa sani loi naw myit la na sha, aw, dai baw nga baw ni, dai hku byin chye hku nga. Rai timung, ndai lapai maga na Pawlu e ndai zawn na kaji agyi na, atsawm na, shaman shakyang na, galaw dat ya ma ni gaw, rai na matsing loi na she, matsing na lam hpe mashaw jai lam na, grai lawan ai hkawng nga, dap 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 dap, dai hku lu galaw nga. Dai zawn ai ni ma ni gaw, dai incha zawn ai, science zawn ai, dai creative idea zawn zawn ai ni hta, masha ni a grau na ning tawn na, kaga ni n lu myit ai lam e, tinang lu myit shapraw ai, lu gyin shalat ai, ndai zawn ni a atsam ni gaw, grau na gaw ndai asak pan hta sharin katut ai ni, atsawm na train katut ai ni gaw, dai zawn ni a atsam hpe lu la ai, ning tawn ai, nga na, dai gaw tsun ma, karan dai jawng up hkra ma, shi hte san hkai ai shaloi dai lam hpe madat lu nga. Ngu mayu gaw, dai ni ndai Myen mungdan hta, you know, gaw, ndai zawn ni na, ma ni hpe grai na ahkyak shatai wa sai. Shara ndai ju shanaw nkau kau shara hkan chyawm gaw, ya myit na, anhte hti lai ma wa sai, atet shi kaw na ma ni gaw, gara hku gara hku re hkam la lu ra nga lam mahkra hpe, ai ma n hkring tsup ai, kaga ga nan rai taw ai gaw nga ai. Rai timung, chye wa sai ni gaw, ndai zawn e ningbaw ningla ni gaw, ma ni gaw arang bang di na i, rai rai na, ahkying aten jaw let, sharin jahpat ai lam ni hpe galaw nga ai majaw, rai na ningtawn ningla ai, ningbaw ningla kaja ni bai paw pru wa ai, tinang a mungdan a matu bai lahpa galai na, hkrak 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 e zing zing re ban nna ni hpe shanhte gaw, lu shangai shapraw nga ai, ngu hpe mu mada lu re. Ndai zawn na, rai na, sharin jahpat ai ma ni hpe e, shakung jahpan ai lam hta e, galu kaba sai mungdan ni ya ndai kaw nga taw sai, Japan kaw du taw sai tsun ga nga yang, anhte kanu kawa ni a matu gaw, ma langai galu kaba wa na matu jaw lu jaw sha na, gara hku sharin achyin na, hpaji hpe gara hku chye wa na ngu ga, lak ni rai na i, ningmu jahpaw ai law nga gaw ni n ra ai i, tinang kanu kawa pyi lagawn taw, n dum n dam n chye taw, timung naw gaw, makau grup yin ni bai na mungdan hpe up hkang nga ai ningbaw ningla ni asuya ni hku na grai hkrak hkra, ladat ni hpe jahkrat da ya majaw, tang chye ting ba chye wa ai gaw mungdan rai nga ai. Dai majaw, tsun yu gaw, grai rai na, ndai zawn na ma ni hpe e, manu shadan ai, ahkyak la ai lam ni hpe mu mada lu ai i, anhte kaw gaw ya gaw ngwi gaw ngwi ya hpang wa sai ngu hpe mu mada lu i. Dai majaw, Myen na zawn e, asak kaji ai ndai zawn e, shata 6 kaw na shata, asak 6 ningjan du hkra de hkying dan hta gara hku sharin dat ya yang, gara hku matsing ai, galoi n malap ai nga ni, ngai ndai hpe madat lu shaloi ngai gaw, oh, rai na re ngu, grai jaw ai ngu, nye na asak 6 lam hta bai shingdaw la gaw, ngai gaw ndai hkying dan hta gaw, dai zawn na, be bet nya bet nga, be bet nya bet, le ya bet, le woi bet, bawnu ni hpun hpyu, hpun hpyu, sharin sharin nga gaw n chye na, dai dan hta, anhte gaw myen hprawng hprawng ai hkying dan rai nga, dai hkying dan hta. Ngai asak, dai zawn ni, 6 ning jan e, Myitkyina kaw du ai re majaw, dai anhte shawng daw de gaw, myen hprawng hprawng hkawm taw na ten, shama taw ai ten rai nga. Dai majaw, ndai dan hta ngai hpe hpa n sharin na ting ngai hpa baw hta matsing ai nga gaw, dai dan hta mu mada ai lam ni, hkam sha ai lam ni, ngai dai ni hta gara hku malap ai, malap ai i. Ndai na asak nga kaba ma wa timung i, malap na n re ai ngu ngai kam ai. Yawng, ngai gara hku kagat hkawm lai wa ai lam ni, gara nta hte gara hku gade wa, gara hku shat jaw sha ai lam ni, ban kaning re gaw jaw sha ai, ban n tsawm ai majaw ngai shat n sha na, ji chya taw ai ni hkra ngai yawng matsing taw ai, dai hku ni. Ngai she, kaba ni tsun ai, nye nu gaw hkrit ra, hkrit n kaja, nga dai ni gaw, yawng rawng taw ni, nga jang gaw, nye nga hpe ma n ga ni dai hkying dan hta gaw, nye nu gaw, gara hku gara hku re nga dai wa rawng taw, nye pa bai tsun yang gaw, i wa sha ting nye nu shan wa ndai, di hkama zawn shan wa ndai zawn chyang ai she re gaw nga jang, oh, di hkama nga dai shan di wa na chyang ai zawn dai gaw, shan nye nu na shan wa ndai zawn chyang ai ngu dai gaw ni, bawnu gaw rawng taw, galoi malap ai hku nga, rai timung ya ndai kaba wa shaloi gaw, shanhte mung Karai Kasang a hpan da kashu kasha ni de, yawng gaw, n kaja ni hkrai rawng ni kaja ni mu nga, nga chye shalan la i, chye shalan la nga i, chye myit la rai timung, oh, rawng taw dai, chyi sha law ai hkying dan hta, bang da, matsing da, mu da lam ni, n mai shabrai gaw, rawng taw sha le, gara hku nga yang, nye nu gaw, amyu mi re wa sha, nye nu gaw, dai gaw, ngai mung rawng taw, n mai shawng ai nga, ngu mayu gaw, ndai zawn e ahkying dan hta, sharin dat ai lam gaw, rai na ahkyak ai, anhte a bai du dep na ban hta e, tinang gaw kaning re ningbaw ningla ra ai, kaning re kashu kasha ra ai ngu hpe e, ndai kaji ahkying dan kaw na anhte arang bang ai, sharin ai hta mung rai na mahta nga ai, hkan nga ai ngu hpe e, tsun mayu re e. Matu na e, ma langai rawt jang galu kaba kunghpa wa na matu i, dai ni mungkan hta e yawng gaw bai chye dat galaw nga saga ai re i. Rai na, amyu myu ladat shaw let ma ni hpe kunghpa wa hkra galaw ai, IQ tsaw hkra, EQ tsaw hkra, SQ tsaw hkra nga ya bai na gaw CQ da, ndai culture question nga i. Dai tinang a amyu htung hkying lam hpe mung manu shadan na chye tsawra na matu, ndai ni lu hkra mung yawng sharin ya rai sa nga. Ndai kau moi na hte na ga gaw, IQ tsaw na matu, na, bai galang bai kasin bai na ga gaw, ha, IQ grai tsaw nga na, bai ahtang kaba le, u, da wa IQ grai tsaw da lu, gade, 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 gade rai nga ya, nkau gaw gaw, mungkan gaw gaw, ndai 194 ni nga nga, tsawmra tsaw li. Dai zawn ni nga jang gaw, oh, ndai zawn ni hpe, okay, htang kaba ai hte maren, ndai bawm ni hpya grai shagrau ai. Ya nang gaw, ndai IQ tsaw ai ngu hta, EQ tsaw gaw grau bai manu dan ai da, masha wuhpung hpawng hta grau na akyu rawng ai da. Shi gade chye chyang taw tim, masha hpe tsawra matsan dum ai myit, karum shingtau mayu ai myit, ndai shawang myit n rawng ai, ndai gaw EQ ngu gaw na ye. Sa re majaw, ndai zawn n rawng wa gaw da, nang gade chye chyang taw timung, nang hpe shara n jaw wa sai da, nang hte bungli n kam galaw wa, amyu myu de hku byin wa. Dai hpa sha anhte Hkristan ni a ndai spiritual line e SQ ngu ai bai, makam masham nang de ma ahkying anhte gaw sharin ya ra. Na, ndai n kam n sham ai kaga ni shanhte makam lam hku shanhte sharin na, Buddha ni shanhte Buddha lansin hku na, hima ni hpe kaji hku na, gara hku sharin na, shanhte grai galaw wa sai. Dai hte maren anhte ya Hkristan ni Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni mung, ma ni hpe gara ten hta kaw na anhte gara hku sharin ra ai ngu hte anhte gaw, ndai wenyi makam masham lam hta mung sharin ya nga, ya bai jat wa ai, CQ bai nga wa sai ye. Amyu htung hpe mu, tsawra matsan, oh, tsawra chye na matu, makawp maga chye na matu, dai mung hpe ahkyak ai. Dai nang gaw, amyu mat mat na, ga ni mat mat na, mungkan hta e Karai Kasang gaw tinang hpe Kachin ngu ai kaw e hpan da ya sai e, sa pra shangun ai, dai hpe anhte manu n shadan ai de bung mat na ai, dai majaw, dai mung grai manu shadan ai, chye ra, n mai mat ai, ngu hku na, dai hpe mung shanhte ya gaw, grai na n-gun dat ai, sharin ya taw sai, ngu hpe mung da lu re. Rai yang, ndai gaw, ya, anhte du nga sai, kanu kana ni, kanu kawa ni e, ma law law hte e, mungkan kaw nga nga ai ma ni hpe, gara hku sharin na, gara hku woi awn na, ngu ai, dalam tsaw nga, anhte myit ra e, anhte myi shawng kaw nga nga ai, anhte a kashu kasha ni e, ndai ni hpe madung dat dat e, law law n lu galaw timung, ndai ni gaw anhte gara hku rai nna, arang bang let, gara hku aten jaw nna, anhte sharin nga saga ai kun e. Mungkan kaw gaw sharin na ladat amyu myu nga ai, gara hku mi sharin yang sharin, nang gara hku mi woi awn yang woi awn nu e. Ndai Ga Shagawp laika daw kaba 2 kaji 6 hta gaw, hpaji byeng-ya hpe jaw ai gaw Karai Kasang shi re ai, nga i, hpaji a npawt gaw Karai Kasang re ai, nga majaw, gade mi mungkan hpaji hpe, oh, lamu de she lu wa na, pyen wa na ram ma chye mi rai timung, nambat langai anhte hpe hpan tawn hpan da ai Karai Kasang, ndai zawn e machye machyang hpe jaw ai Karai Kasang hpe n chye rai yang gaw, Karai Kasang a man e angawk ai masha langai sha rai nga lu re. Dai re majaw, anhte dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni na matu gaw, nambat langai Karai Kasang hpe kamsham let tsawra hkungga chye na matu, sharin ya na matu gaw, madung nambat langai rai nga lu re. Gade mi chye chyang ai timung, Karai Kasang hpe n chye ai wa gaw, Karai Kasang a man e myi man n lu ai, ndai lam hpe anhte mung myit dum shai ra nga ai re. Anhte Chyum laika hta e, ndai Chyum laika hta e, ma ni hpe ahkyak shatai let sharin shaga na matu law law tsun da nga lu re. Dai hku na law law tsun madun da ai hta, ya ndai program kaw mung, lawm ai ye. Tara Jahprang laika daw kaba 6 myit hti let lu wa sai. Ndai kaw na sha anhte kalang bai hti let jawm, n-gun atsam jawm la ga, daw kaji 5, 6, 7 hkra e. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u, i. Dai ni ngai nang hpe hkang la ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u, ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai, nga. Yang ndai, Tara Jahprang laika hta gaw, ye, ndai hpe gaw, Mawshe hpe e Karai Kasang matsun ai lam, Mawshe hku na ndai shi, Egutu mung kaw na Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de woi wa ai hkrun lam hta e, ndai hku na atsin ayang sharin wa ai lam ni kaw na langai rai nga ai re i. Karai Kasang hpe sha nambat langai tawn let i, tsawra kamsham chye na matu sharin ya u, nga ndai kaw mu mada lu ai i. Dai hku sharin ai shaloi pyi naw gaw da, lam e hkawm nga let mung sharin u da, dung nga let mung sharin u da, taw nga let mung sharin u, nga na bai matsun na hpe mu mada lu ai i. Dai shaloi gaw i, tsun yu ga, aten tup sharin u ngu tsun ai lachyum rai nga ai i. Ya ndai gaw e, Sunday school bat pyi hta kalang mi ram kun, dat dat, sa dat, ndai gaw anhte aten gaw, Hti mi sha e, hti mi ra la, myen ngang, sa hpyu galaw, nan hpyu galaw lam sha sharin dat ya ai. Dai hpe grai na anhte gaw, n mai myit shadik la ai e, nta gaw kanu kawa ni na atsawm hkrak ai na e, ndai gaw mungga hta matsun na hte maren e, lung nga let mung, rawt nga let mung, ahkawm nga let mung, paw nga let mung, aten tup ma ni hpe e, ndai Karai a mungga hpe, Karai Kasang hpe tsawra hte hkungga kamsham chye na matu, anhte gaw sharin ya ra ai, ngu hpe mu mada ni hku re. Ngai yang dai majaw, dai ni ndai ahkying aten hta, ndai zawn na sharin hkam la ai Israela amyu masha ni e, shanhte gaw, kaji ai ndai hta e, ma ni gaw, ndai zawn na shanhte hpe woi awn ai ningbaw ningla ni, shanhte hpe sharin achyin ai lam ni hpe e, shanhte hkan nang hkan sa ai, madat mara ai. Dai majaw, ndai Israela amyu masha ni shanhte Karai Kasang jaw na ngu ai hpa na mun dat du shang mat wa ai shaloi e, ndai Mawshe hte kaga ningbaw ni si mat sai timung, Yawshu hte e, ya, nnan bai kaba wa ai ma ni, ndai zawn na hkrun lam hta e, Karai Kasang a mungga hte atsawm hkrak ai na sharin achyin ya ai, bai na, Karai Kasang a galaw ai mauhpa lamik kumla amyu myu ma shanhte myi jaw mu mada ai, dai lam hpe shanhte hkam sha na kaba wa ai ma ndai ni gaw, Hkanan mung de du shang wa ai shaloi, ndai Hkanan mung gaw e, garai hpara shaje ni grai naw nga ai e, shanhte a n kam n sham ai shanhte a pyaw hpa lam amyu myu nga ai kata de shanhte shang wa shaloi, ndai kashu kasha ni gaw, ndai aru arat ni gaw, lam n dam ai, da, Karai Kasang hpe sha shanhte kamsham ai, manoi manat na, Karai Kasang hpe sha shanhte nawku daw jau ai, nga hpe ndai mu mada lu re i. Tara agyi laika, daw kaba 2, kaji 7 hta e tsun da nga hte maren e, myit na lam hte n rai hta rai nga hku re, ngai hti mayu ai. Yawshu a prat tup hta mung, Israela masha ni a matu galaw ai lam kaba yawng hpe mu mada nna, Yawshu a hpang e shi hpe mu dep ai salang ni a prat tup hta mung, amyu masha ni Yehowa hpe jaw jau ma ai, nga i, ndai gaw e, Yawshu a prat tup hta mung da, na ye, ndai, ya su nga nga, ban lahkawng ram du hkra re ga nga, ndai Yawshu a prat tup hta mung bai na she, ndai zawn na, shanhte atsawm na sharin achyin gadut ai Israela amyu masha ni, ndai ni ma ni bai kaba wa ai ban hta mung, shanhte gaw Karai Kasang hpe e daw jau ma ai da, Karai Kasang n ra ai shanhte asak n hkrung ai, ngu hpe mu mada lu ai. Rai yang, bai matut na hti yu wa shaloi, kaji 10, 11 hta hpa bai wa mu yu ai i nga shaloi gaw, shing rai, Yawshu a dep ai masha ni nlang, kaji kawa ni hpang nga ai de du mat masai. Tsun yu gaw, Yawshu ma si masai, Yawshu a prat hpe dep na, ndai atsawm rai na sharin gadut ai ma ni kaba wa ai ndai ban mung si masai, kaji kawa ni nga ai shaloi du masai ngu gaw, shanhte yawng wun doi mat wa sai. Ndai shaloi e, dai ni a hpang e Yehowa hpe mung n chye, Israela matu shi galaw ya ai amu lam hpe mung n chye re ai. Htawm hpang na kashu kasha ni a aprat du ra ai. Dai prat e Israela kashu kasha ni gaw Yehowa a man e n shawk ai hku galaw nna, Baala hpara ni hpe jaw jau ma ai, nga ndai hpe mu mada lu shaloi gaw, ndai ban ni ma mat ai shaloi, bai kaba wa ai ban ni gaw e, sumla na atsawm n sharin gadut ai majaw rai nga, atsawm sha rai na, kaji dai kaw na atsawm n sharin na ai ma ni rai majaw, ndai ni bai kaba wa ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe malap kau sai da, Karai Kasang n ra ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai e, garai shaje Baala hpara ni hpe nawku pat wa ai da. Dai hpe mu mada lu shaloi gaw, Karai Kasang a mungga hta tsun nga ai, ma ni ndai, shi a lam ni hpe, shi hpe tsawra kamsham na matu, kaji kaw na sharin ya u, sharin ya u, sharin ai shaloi, gara hku gara hku sharin u nga na shi gaw, mungga hta anhte hpe matsun da nga ai. Rai timung, ndai zawn na sharin ai lam hta gawng kya mat wa shaloi gaw, ya na Israela amyu labau ya mu lu hte n rai i, ban lahkawng masum ngu na hta e, Karai Kasang hpe shanhte malap kau wa sai. Karai Kasang shanhte hpe gara hku hkye shalawt wa lam hpe shanhte malap kau wa sai. Mu mi mu nga gaw re ta i? Ya na zawn mungga ga anhte tsun ai shaloi, sha shingran na kam n kam nga myit hte sa gaw zawn zawn ni, jang gaw, ndai atsawm sharin na, myi jaw mu ai ni gaw, oh, Karai Kasang gaw dai hku re law, anhte nu sha hkying de na gara hku woi wa ai, hka lu myu de na gara hku galaw ya ai, shana anhte gara hku woi awn wa ai nga hpe atsawm myi jaw nna mu mada hkam sha ai ni gaw, shanhte gaw grai hkungga ai, dai hku hkan nang dan sa sai. Rai timung, dai hpe mung atsawm n mu, sharin lam hta mung gawng kya mat wa sai, ndai zawn e hta e kaba wa ai ma ni gaw, Karai Kasang hpe shi mung malap kau sai, dat n chye masai nga tsun ai. Dai shaloi gaw Karai Kasang gaw grai myit n pyaw i, ndai Israela amyu masha hpe gaw Karai Kasang lata la ai ngu gaw, shi hte rau magam bungli galaw na matu, shi a lam hpe mungkan de shachyam shabra na, bai na, Karai Kasang gaw kaning re re ai ngu hpe ndai Israela amyu masha ni kaw na hkawm dun na matu lata la ai nga. Dai hte maren, dai ni anhte kamsham sai kashu kasha ni hpe mung, Karai Kasang gaw, i, dai zawn na lata la hkrum ai ni rai nga, Hkristan tai ai Karai Kasang hpe kamsham ai n loi la she rai nga i, dai hku tsun taw na gaw n re. Karai Kasang na anhte hpe yaw shada lam nga ai, shi hpe kamsham lu na ahkaw ahkang anhte lu la saga ai, n kamsham ai law law lapran hta, kamsham lu na ahkaw ahkang, shi hpe chye na ahkaw ahkang i, dai chyeju ni hpe anhte lu la ga ai re majaw i, shi ra sharawng ai asak hkrung na hkawm sa nna, shi ra ai mungga hpe ninghtoi tai na matu, shi anhte hpe matsun da nga lu re i. Dai majaw ya ndai Chyum laika wa bai nhtang wa ga nga yang, myit na ndai amyu masha ni, Israela amyu masha ni, ndai zawn na, madat mara mat wa sai majaw, Karai Kasang gaw bai sharin shaga ra masai i, shi tsawra ai kashu kasha ni hpe shi sharin shaga ra ai i, ngai kalang lata la sai, ngai hpe kamsham ai kashu kasha ni re majaw, shanhte hpe hkyem sa jaw na rai sanu ga i, dai hku n rai nga ai i. Ndai Israela amyu masha ni i, Karai Kasang hpe n chye mat wa sai, Bala hpara ni hpe nawku mat wa ahkyin dan na, Karai Kasang gaw shanhte hpe lam amyu hku na bai sharin shaga sai. Moba amyu masha ni, Hkanan amyu masha ni, Hpilisti amyu masha ni, Amon amyu masha ni hpe bai jai lang let, ndai Israela amyu masha ni hpe, ga hku na e, tsun nga nga Israela amyu masha ni bai zingri lu sai, masha ni npu kaw nga na bai galaw ra sai, masha ni shangun ai hpe hkan galaw ra na, n pyaw n ngawn let, masha ni dang sha ai hpe hkam sha let, shanhte bai nga ra ai hpe mu mada lu hku re ai, ye. Timung dai gaw ndai ahkying aten hta, ndai ya, ja chyum mungga hta e, tara jahprang tara agyi laika ni hta mu mada lu ai lam ni hpe tsun ai hku rai nga ai. Dai ni na ahkying aten hta gaw, ye, grai re na, ndai Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni, Karai Kasang hpe kamsham ai hkrit hkungga lam hta shanhte gaw, grai re na, hkan nang hkan sa ai ni rai sai ngu hpe mung, mu mada lu hku rai. Dai majaw shanhte hpe Karai Kasang gaw mauhpa laklai ai chyeju ni hpe jaw let, mungkan na shanhte hpe shadan shadawng nga ai ngu hpe mu mada lu hku re. Ya ndai ahkying aten hta gaw, ndai Yuda amyu masha ni gaw da, gara hku na, asak 10 ning du ai hte gaw, ndai shawng na tara laika manga i, ningpawt ninghpang, hkru mat wa, jaw jau, tara i, tara jahprang, ndai manga hpe asak 10 ning du hte e tara jawng kaw e sharin ra sai. Tara jawng kaw e n lu sa sharin ai rai yang, nta hta kawa ni gaw akyu na atsawm na ndai hpe sharin ya ra sai, n sharin ya n mai. Ndai zawn na sharin ya re majaw, ndai kashu kasha ni shanhte kaba wa shaloi da, ngai kalang mi matsun ga ye, ndai Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni na matu gaw da, Karai Kasang a mungga hpe malap na hta da, shanhte a mying hpe malap na pyi grau loi ai da, Karai Kasang mungga hpe shanhte galoi n malap sai da. Tinang a mying hpe pyi malap yang malap na nga, shanhte na ndai ga malai nga ai hku rai nga. Dai ni, tsun yu gaw, anhte a kashu kasha ni hpe, shi chye mai chye ging ai ahkying aten hta, shi hkan mai ai lam hta, sharin na matu mungga hta tsun da, ya ga shakawp laika hti mat wa sai, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin ya u, shing rai yang, dingla wa yang, mi lam n myit na ra ai nga, ndai mungga ni anhte hpe matsun da, majoi n re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ai majaw, shinggyim masha hpe shi hpan da ai majaw, shinggyim masha ni gaw gara hku re ai ngu ai lam hpe grau chye ai majaw, mungga hta ndai hku na tsun shadum sharin da nga hku re. Dai hpe dai ni anhte gaw ya hpa a tang ai na, ndai mungga gaw, Chyum laika anhte hpe ga shaga nga ai ngu hpe e, Karai Kasang anhte hpe ga shaga nga ai ngu hpe anhte nau n chye hkam sha ai, n chye myit la ai. Mungga ndai Chyum laika ndai ni gaw, hpung sara sarama ni hpaw tsun sharin na matu, kalang lang ra wa yang, hkrit yang, amyu myu ra wa yang, hti na matu, dai hpung sha, ahpa tang hta n mai myit dai ye. Karai Kasang tinang hpe galoi mung ga shaga taw nga ai ngu hpe chye lu yang, anhte ndai mungga hpe anhte galoi mung hti ra ai ye. Anhte akyu grai hpyi let hpyi hpyi, anhte na, anhte hkrai sha shaga taw na, Karai Kasang anhte hpe shaga ai hpe gaw anhte nau madung n da ai lam hpe law law mu mada lu re. Anhte Karai Kasang hpe akyu hpyi ai, anhte ga shaga zawn, Karai Kasang anhte hpe hpa baw shaga nga ai ngu hpe mung chye na matu gaw, Chyum laika hti ra. Dai shaloi hte Karai Kasang anhte hpe hpa baw shaga nga ai ngu hpe anhte chye wa lu hku rai nga ai, ngu tsun yu hku re. Dai ni e, ya ma ni hpe ndai zawn na, Yuda amyu masha ni, Israela amyu masha ni hpe ndai zawn na ma ni hpe sharin chye ai majaw, Karai Kasang a mungga hta shanhte grai na kunghpan galu kaba wa ai, Karai Kasang a mungga hta e manoi manat ai asak hkrung hkawm sa chye, kashu kasha ni byin wa ai ga ndai gaw, kasi rai nga sai ye. Ya anhte DKBC nawku hpung hta e du nga, anhte tsawra hkungga ai kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe e, gara hku ninggam let anhte sharin nga ga ai kun ye. Yuda ndai kawa ni gaw, tinang na atsawm hkrak nna tinang kasha hpe e, ndai shani ngu da, ndai tara laika lam ndai ni hpe e, atsawm sha sharin ya ai da. Ya anhte tsun jaw gaw me e, anhte shada da shadum la mat ai sha re. Wa ni e, Yesu sharin akyu ga, akyu hpyi ga hpe atsawm n sharin ya ai, Chyum laika langai yin woi hti ai, Yesu tsun ya nga yang, shana akyu hpyi byin nsen ja ja n hpyi ai, zawn zawn le kanu kawa ni lahkoi lawm mai rai yang, nga ai rai yang, i, wora myen sara byin nga tai sai, hkun lu nna tai sai, kyu byin nga gaw ye. Dai hku rai yang, i, anhte kashu kasha ni hpe, gara ninggang hku woi wa na wa, i, tinang gade ram ninggang tsaw ai hta, tinang ma hpe e, kashu kasha ni hpe shingran da nga, dai shingran da de hkrak byin wa lu na matu gaw, Karai Kasang hpe nambat langai mi hkum da le, anhte sharin chye ya na ai, woi awn ra lu re, i, anhte nang, nu wa ni nan, nu kajawng sa dat, n sa dat, akyu mung kam ai shaloi hpyi dat, n hpyi dat, ra shaloi hpyi, n ra shaloi n hpyi, dai hku na, woi galaw dan ai sak hkrung lam hta, ma ni mung ahpa atang sha, Karai Kasang mung gaw dai ram, ra wa yang hpyi hpyi dat, n ra yang gaw nang, dai hku n hpyi ra zawn zawn, hkrit wa na, ra ni shaloi hpyi ra baw zawn zawn sha, shadu wa ni, ahkying aten shagu Karai Kasang hpe gaw, anhte ga chye shaga ra ai, Karai Kasang hpe anhte hkam sha lam hpe tsun dan chye ra ai, lam na, i, wa kasha, nu sha nang, i, anu yawng hpe n kam tsun dan ting mi naw gaw, Yesu hpe tsun dan nu, Yesu gaw yawng madat ya ai. Yesu gaw grai, ma hpe e, nang tsun ai lam hpe madat ya na ra ai, nga dai hku ni, ma ni gaw, Yesu gaw gara ma mu mi n mu gaw, n re ai, nang mi n mu ai timung, Yesu gaw nang hpe mu taw ai, yu taw re majaw, nang sha tsun dan nu, Karai Kasang hpe tsun nu, anu yawng hpe n kam tsun ai lam rai ting mi naw gaw, nang Yesu hpe tsun dan nu, Karai Kasang hpe galoi mung tsun dan nu, dai jang, Karai Kasang gaw na akyu hpyi ga nsen, nang tsun ai ga nsen hpe madat ya na, shaman ya na ra ai. Ga shadawn e, ndai zawn re kaw na, hkawt, shi chye mai chye ging ai lam hku hkan na sharin ya ai shaloi gaw, Karai Kasang ra sharawng ai sak hkrung lam hta, ma ni ni hkawm sa chye na, Karai a man e myi man pa ai kashu kasha ni byin tai na, teng sha rai nga hku re ye. Dai majaw, kaji ten hta sharin ya lam hta ye, akyu hpyi ai lam gaw gara hku hpyi ra ai, Chyum laika hti gaw gara hku, nawku daw jau si jang sa wa kyin hta gara hku sa ra ai. Kau kau nawku jawng sa sa nga. Anhte kaji ten hta gaw, anu ya wa gaw, nta gaw, nawku jawng sa sa nga, gara hku nga rai, tung dawk bang tsun dat ra, n galaw yang, nta du yang, matu sha na ra nga. Nawku jawng sa yang, atsawm sha sa dung ra ai, kadap hkawm ma, anhte wora na nawku jawng gaw, ndai makau grup ni gaw wora gaw ra nga, ga lagu htu da ni, numhpu ni gai nga majaw, duk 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 ga hku jang, numhpu jaw duk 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 de byin ai re majaw, nlawng ni ma gai pe majaw, ni na nga tawng, dai hku ni ma n gat hkawm shangun ra ai, dung ra ai. Lagaw na ni ye, hpa tsun ai rai ma, atsawm n chye na, dai hku rai jang gaw, a jang gaw, yup ting yup ma daw, ni ya wa na lahpyeng ting dai hku shanat na yup gaw, a ting ngut hkra dai hku dung ra ai, dai zawn ni ni sharin ya ai, dai shaloi gaw, grai hkrit ai Karai Kasang hpe e, n hkungga rai yang, gara hku gara hku rai wa, ni lu ni wa hkrit na sharin ai hpe n kam tsun dan sai i, nau wa rai sai nga tsun mai majaw. A ting, dai myit hpe bang da majaw, nawku sa sa nga gara hku sa ra ai, nawku jawng sa sa nga, hkum palawng na nga tsawm ai sha mai hpun ra ai, alu bang yang tsawm ai sha bang ra ai, nga dai hku jang gaw, n tsawm ai rai yang, alu ma n bang gwi ai, nawku jawng sa sa nga yang, hkum palawng tsawm tsawm sha kam hpun ai ye, nnan rai sai nga yang, nawku jawng kaw shawng hpun hpang ngut ai hpang she, kaga de kam hpun ai, dai zawn ni gaw, n dum shami sharin ya lam ni gaw, gara hku na e, ya wa gai akyu n rawng ai timung, dai ten hta, na Karai Kasang hpe, tsawra ai hkungga chye ai lam ni wa e, gai na, gara hku na, gai na myit sin myit sa a law, nawku jawng sa wa yang, gara hku Karai Kasang na hpe yu nga ai na, nu Karai Kasang grau ma, Yesu grau la, nu tsun na, u, Yesu a tam hpe madun ai de, anhte gaw rai na, nawku jawng, nawku rai galaw jang, u, gaw rai daw, Yesu yu taw re ma jang gaw, kai de yawng, u, na hpe Yesu yu taw, dai hku ni myit hkam sha shangun ai de jang gaw, nawku jawng dung jang gaw, dai Yesu ni e yu taw nga ai ngu myit hte, dai hku na sa chye dung wa n ga li ai. Na she, ndai kaji ten hta sharin dat ya, grai na akyu rawng ai hpe hkam sha ai, tinang sak hkrung lam hta e. N rai wa jang, lu shadik la la de li ai. Anu wa, awa wa hpa tsun tsun ai nga, ma e asak galu hkam ja mayu ai, dai jang, asak galu hkam ja na, lu su, lu su nga mu nga mai mayu rai yang gaw da, anu wa hpe hkungga lara di ra re ai da. Anu hpe hkungga lara di ai gaw, asak galu ai chyeju lu ai da. Awa hpe hkungga lara di ai akyu gaw da, lu su, lu su nga mu nga mai chyeju lu la ai da. Dai lahkawng hpring ra ai da. Lu su, lu su nga mu nga mai na, machyi hkrai machyi, machyi hkrai machyi na e, asak n lu dai, chyeju n hpring sai da. Asak gaw galu na matsan taw, i ja gumhpraw n lu sha, mayu mung n lu sha na yak taw ai, i dai hku mung n mai nga, dai lahkawng hpring ra ai, dai majaw e, anu yan awa hpe hkawng yin hpe maren sha, hkungga lara di ai shaloi she, sak galu ai chyeju mung na, lu su, lu su nga mu nga mai chyeju mung lu na nga na, dai dung rai bang da ya, hkun malap ai. Kalang lang kai pawt mayu, mayu wa ni ga htan dat na zawn nga ai ting sha, ai, mai, lawt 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 sha, Loi mi, myit kaw na pawt hkrup yang bai machyi wa yang, i, ngai n mu ai dagu ga htan na na, ga n htan mi na, n mu ai dagu na, mi woi dagu majaw wa machyi wa san gaw ye, ya machyi wa yang wa hkra wa, i si wa sana kun e, mi mi le ye, kaji na ndai nu ya wa dagu sharin dat ya wa, tinang hpe dagu ye, hkrawng na kaja lam na asak hkrung chye lam hku ndai, guideline jaw na de, bung mat ai hpe ye, ngai hku na sakse hkam dam yu ye. Tsun yu wa, ndai zawn na kaji na sharin dat ya lam, anhte kashu kasha ni matu rai na akyu rawng ai ye. Ma ni hpe sharin ya lam hta ye, ya, nawku jawng kaw mungga sharin ai, Sunday school sara sarama ni sharin ya hte sha, kaji ba hkum ram dun dam ni, ma gaw kanu kawa nan katsi kaja madun na, atsawm hkrak na sharin ai shaloi she, ma ndai ni gaw ye, Karai Kasang a man e mung myi man pa ai, masha a man e mung myi man pa ai, kashu kasha ni byin tai wa na re ai ye. Nye, ndai Luka laika daw kaba 2, kaji 52 da, hti let mat wa sai hte maren, Yesu gaw shi, Yesu na mung anhte hpe e kasi madun da ai ye, hkum gawng shing-yan galu kaba wa ai, rai na she hpaji mung chye wa ai, ngu tim na she, Karai Kasang a man e mung shi myi man pa ai, masha a man e mung myi man pa ai nga, ndai lam ni hpe gaw, anhte hpe sharin ya lam rai nga, ma langai, shinggyim masha langai galu kaba wa na shaloi, ndai zawn ni na hkum tsup ra ai ngu kasi madun da hku re ye. Gaichye gaicham de timung, Karai Kasang a myi man pa yang, alaga sha re. Dai re majaw, Madu Yesu shi kasi madun da hku, ma ni hpe ya bau maka ai, jaw lu jaw sha ai lam yawng galaw ra, hkrak zeng zeng shi ten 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 ai hku rai ra. Dai dai rai, hpaji sharin ya ra ahkying ten na, hpaji hpe atsawm hkrak na sharin ya ra sai. Rai yang, Karai a mungga hpe mung shi sharin ya ahkying ten na, atsawm rai na, chye hkan chye sa hkra na, chye sak hkrung hkra anhte galaw ya ra sai. Rai yang she, Karai a man, masha a man, myi man pa na ye, akyu rawng masum sha ai kashu kasha ni byin tai wa shaloi gaw ye, ya, anhte ndai generation ya bai matut wa na ban hta e, mi na Israela amyu masha ni zawn zawn na ye, Karai Kasang hpe malap kau ai, n chye kau ai, Karai Kasang n ra ai ngu sak hkrung lam hta n du wa na re ai, ya ndai Japan mungdan, n kamsham ai mungdan re ai ye, Karai n ra ai mungdan re ai, dai hku na hkam sha, hkam la ai mungdan re ai majaw, anhte kashu kasha ni hpe ndai zawn e lapran hta sak hkrung galu kaba wa ai ma ni hpe, grai na madung da let ye, ahkyak shatai let, anhte sharin shaga na nga ga ai re ai ye. Dai n rai yang gaw, yawng ndai zawn e, lapran gaw pyau nang mat na ye, grai mung n ra mat ai, kanu kawa hpe tsawra hkungga lam n nga masai, amyu myu rai nna, Karai a man e, angawk angak re ai masha langai hku na, sak hkrung na, sak hkrung mat na hpe ye, Karai Kasang n ra nngai, ngu hpe, tsun n-gun jaw mi hku re ye. Dai majaw, dai ni ndai zawn rai na, anhte aten jaw nna, sharin shaga wa shaloi ye, galoi mung tinang nan nan mung Karai Kasang hte e matut mahkai ai, kanawn mazum ai lam mahkra hpe cheng dai, cheng dai ye, myen ngun myen ga hku nga gaw, nu kawa ni anhte sharin chye ya ai ni mahtang, cheng bai, tinang na yawng chyi jin kamsham ai lam gaw cheng bai atat ta ye, Karai man e aten hpring n re ye, cheng dai maw, dai gaw dai taw jang gaw, ma ni hpe lam madun ai, ma ni mung dai hpring tawng sha bai dagraw nna, ra ai ra zawn, n ra ai n ra zawn, dai hku byin wa chye na ye. Ngai dai gaw, du shi ndai, dai hpe ngai grau na chye na mat ai ye. Ngai gaw aten daw chye part time galaw re majaw, part time galaw yang gaw, ngai lu la na akyu gaw, ndai full time galaw ai, aten hpring galaw ni hta ngai gaw shau na rai nga. Aten hpring galaw ni gaw gade ram mai lu la ai, nga tim ngai gaw aten daw chye sha galaw majaw, ngai gara hku ning dai n mai lu ai. Dai hpe yu shaloi ngai lu sharin la ai yaw, Karai Kasang a man hta anhte gaw ra shaloi ra zawn, n ra yang n ra zawn, re asak hkrung lam gaw, chyeju galoi mung n hpring ai ngu ye. Galoi mung ahkying ten, cheng dai, cheng dai, cheng bai atat ta n re li Karai a man gaw, cheng dai, aten hpring Karai a man e shi ra sharawng asak hkrung lam hta hkawm sa re yang, chyeju gaw dai gaw hkan nang taw ai ngu ye. Anhte hkam la ging na ram anhte lu hkam la nga ai ngu hpe mu mada lu shaloi gaw ye, grai na lu sharin la ai, dai majaw, dai ni anhte kanu kawa tai nga sai ni, anhte nawku woi awn taw nga ai ni, ma ni a shawng e, masha kaba tai taw sai ni, ma ni gaw anhte hpe yu na sharin na, anhte sharin ya ai chye wa na, marang e chye wa na ni rai nga majaw, anhte atsawm rai na, shanhte man e kasi jang dun let ye, sharin achyin ya shaloi gaw ye, ndai mungga ga baw kaw na hte maren, kamsham ai hte e, lam shagu hta e pung hpan wa ai ban nnan hpe e, ma ndai ni gaw matu na lu shachyaw na re ye. Kamsham ai hte sut hpaga lam hta e gung kyang wa ai, kamsham ai hte ndai mung masa lam hta e gung kyang ai, bai na kamsham ai hte hpaji lam hta gung kyang ai ndai ban nnan ni byin pru wa na re. Dai shaloi she, dai ni anhte ban hta n lu galaw dat ai lam ni, ndai ma ni a ban hta shanhte galaw na re. Anhte dai ni n lu gyin shalat dat ai lam ni hpe e, ndai ma ni a ban hta shanhte lu gyin shalat na re, shanhte lu myit shapraw na re, dai re majaw ye, dai ni na mungga ga baw hte maren kamsham ai hte lam shagu hta rawt jat wa ai ban nnan de, dai ma ni hpe myit woi shadu wa ga, nna, Karai Kasang a mungga hpe. shakap ai lam hpe tsun hkaw tsang chyu hkru sai, grai chyeju kaba sai, yawng a tsang hpe chyeju hkra shangun nga ga.